Assalamu alaikum kardeşler. Бұл дәріс ошо китап боюнча соңғы дәріс деп уйлайым. Шейх Абдуразак ибн Абдул-Мухсин Әл-Бадр деген ғалимдың китабын укыйбыз. Китап Кад жаа Рамадан деп атала. Рамадан айы келді. Шейх бир нече эштерди, файдалы нәмәләрдә ханап китте. Рамадан айында кылынырга тиеш булган, Рамадан айында игътибар ителә торган нәмәләрне язды, күрһәтте. Минәл умурил мухиммати аллати янбагhi ат-танаббух лаха ал-инаяту би китабилlah. Шулай ук тагы бер эш мөһим безнең игътибарыбызга лайык булган. Был айда ул Алла Тааланың китабы. Фамин хасаиси Рамадан ва мумайизатихи аннал Кур'ана унзила фи. Был Рамадан айының үзенчәлекләренең береһе, башка айдардан нимә менән айырыла Рамадан бит. Бұл айда Құр'ан инген. Инген деген сөз ул демәк ниспослан русча бит. Шахру Рамадана, Алла Таала әйтә: Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Шахру Рамадана аллазии унзила фиһи ал-Кур'ану худан лин-наси ва баййинатин минал худа вал фуркан. Рамадан айы ул шул ки унда Құр'ан инде, кешеләргә тура юл күрһәтүсе булып, һәм тура юлга дәлилләр, аңлатмалар бирүсе булып, һәм фуркан булып. Фуркан ул айырусы, кардәшләр. Ягъни хакты нахактан, дөресте батылдан, акты каранан, яхшыны ямандан айырусы китап ул Құр'ан. Фуркан, фарака дигән кылым гарәп телендә айыру димәк. ففي هذا الشهر أنزل القرآن. Бұл айда Құр'ан инде. وكان جبريل عليه السلام يأتي النبي في شهر رمضان يدارسه القرآن. Ошо айда Джибрил фәрештә алейхиссалам пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассалам килеп, уга Құр'ан өйрәтер булды. Төрле сәйбет. Укуды, тәфсирен, мәгънаһын һәм башка. فيعرض النبي عليه القرآن ويقرأه عليه. Һәм пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Джибрил фәрештә Құр'анды укып, уга ишеттереп, теге мана шәкерт укытучыга нисек укый, шулай ук укыр булды ди. فعلى المسلم أن يعتني بكتاب الله في هذا الشهر العظيم. Мусулман кеше Рамадан айында Алла Тааланың китабына игътибар итәргә тиеш. الذي هو شهر القرآن. Сөнки был ай, Рамадан айы, ул Құр'ан айы. وكان بعض السلف إذا دخل شهر رمضان ترك أكثر أعماله. Кайһы бер сәләфтәр, ягъни изге сәләфтәр, әүвәл мусулмандар Рамадан айы керү менән эшләренең күбен калдыра торгандар. وقال إنما هو قراءة القرآن وإطعام الطعام. Һәм шундый кешеләр, әүвәл мусулмандар, изге сәләфтәр әйтер булган. Был Құр'ан уку айы һәм кешеләргә ризык ашату. Құр'ан уку, ризык ашату. Урада тотучыларга ризык ашату шундый саваплы эш бит инде бит. Кеше буның өчен савап ала диелгән. Хадисләрдә аңлатылган, шундый ук савап ала. Шуга сахабалар бик нык тырышкан ниндидер урада тотусыны ашатырга. ويقبلون على القرآن إقبالا عظيما. Һәм Құр'анга табан ынтылгандар тулыһынса. فمنهم من يختم القرآن كل يوم. Кемдер Құр'анды көн һайын укып сыгыр булган. ومنهم من يختم كل 3 أيام. Кемдер 3 көндә укып сыгыр булган. ومنهم من يختم كل أسبوع. Кемдер бер азнада. ومنهم من يختم كل 10 أيام. Кемдер 10 көнгә бер укып сыгыр булган. Бұл кардәшләр хәленә карап инде, чөнки төрле кеше төрле тизлек менән укый бит инде. Сахабалар арасында төрлеһе булган. ومن الناس من يدخل عليه الشهر ويخرج وما فتح المصحف إلا مرة أو مرتين أو 3. Шундый кешеләр була ди. Рамадан айы килеп җитһә, улар Құр'анды бер дә асып карамай. Бәлки бер тапкыр, 2 я 3 тапкыр ди. Мына безнең якта әлбәттә бәлки һаман укырга өйрәнмәгән кешеләр дә бар күп, кызганычка каршы. Нисәмә ел
namaz kılsalar da. Lakinnehu muqbilun ala umurin ukhra yanzuru ilayha ve yushahiduha qad istawlat ala qalbihi. Lakin Kur'an'da asmahalar da şunday kişiler barыбir nindeydir ikinci işler menen bulalar bitinde, evet. Şular turasында уйлайдар, күзләренең алдында һәр вакыт шул эшләре тулыһынса йөрәкләрен каплап алган. Кызганычка каршы шундыйлар була. Кыскасы, был айда, Рамазан айында, Коръан айында, Коръанга игътибар итер кирәк, вакытыбызды бүлергә, күбрәк укырга. Менә икенче вакытта Коръанды ни күпме укыйсыз, дибет. Яхшы, күп укыйсыз икән яхшы, ләкин Рамазан айында тагы ла күбрәк укырга тиешбез. هذه كلمة أسأل الله أن ينفعني وإياكم بها وأن يكتبها في موازين حسناتنا جميعا. Mana ошо һүҙҙәр Алла Тәғәләнән теләйем, һеҙгә лә, миңә лә улардан файда булһын, беҙҙең мизаныбыҙға хәсәнәт, изге эштәр булып яҙылһын. وأن يجعلها حجة لنا لا حجة علينا. Ҡиямәт көндә беҙҙең өсөн булһын был һүҙҙәр, беҙгә ҡаршы булмаһын. وأن يبلغنا وإياكم هذا الشهر العظيم. Беҙҙе ошо изге айға тиклем йәшәтеп еткерһен. وأن يعيننا وإياكم على الصيام والقيام وأن يجعل أعمالنا فيه. Беҙгә ошо айҙа ураҙа, намаҙ ҡылыуға ярҙам итһен. وفي كل أوقات له خالصا ولسنة نبيه موافقة. Бөтә эштәребеҙҙе ихлас эштәр итһен һәм Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейһи ва сәлләм сүннәтенә уйған, тура килгән эштәр булһын. وأن يصلح لنا ولكم ديننا الذي هو عصمة أمرنا. Беҙҙең эшебеҙҙең төп өлөшө булған динебеҙҙе төҙәтһен Аллаһ Тәғәлә. وأن يصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. Һәм беҙ йәшәгән донъябыҙҙы төҙәтһен. وأن يصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. Һәм беҙҙең ахиратыбыҙҙы төҙәтһен, сөнки беҙ шунда ҡайтасаҡбыҙ. وأن يجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. Ошо тормошта беҙ тик изгелектәр арттырырға насип итһен беҙгә. والموت راحة لنا من كل شر. Үлем беҙгә бөтә теге ҡыйынлыҡтарҙан ҡотолоу булһын. إنه تبارك وتعالى خير مسؤول وخير مرجو. Беҙ теләктәребеҙҙе тик Алла Тәғәләнән һорайбыҙ һәм тик унан өмөт итәбеҙ, һәм ул беҙҙең теләктәребеҙ, һорағандарыбыҙ өсөн иң яҡшы биреүсе, бүләк итеүсе Аллаһ. Валлаһу тәғәлә әғләм. Алла Тәғәлә яҡшыраҡ белә. Пәйғәмбәребеҙгә саллаллаху алейһи ва сәлләм, сәхәбәләренә салауаттарыбыҙ булһын. Менә шулай, ҡәрҙәштәр, был китапты уҡып бөттөк. Шунан әйтеп китәйем. Бәлки был китапта ниндәйҙер теге һөйләмдәр ҡыйын аңлашылалыр, ҡаты бәрелгән һымаҡ күренәлер беҙгә. Ҡайһы урындары бәлки теге бер нисә тапҡыр ҡабатлана, һәм башҡаһы. Бәлки кемдер әйтер, нимә, мына ғәрәпсәһен уҡымаһаң да былай ғына тәржемә итһәң яҡшы булыр ине тип, кемдер бәлки әйтер. Ләкин беҙ ни өсөн ғәрәпсә уҡыйбыҙ, ҡәрҙәштәр? Һеҙҙең арағыҙҙа ғәрәпсә өйрәнергә тырышҡандар да бар бит инде, бит. Ошолай, әгәр ғәрәпсәнән башҡортсаға тәржемә итеп алһаҡ, кемгәлер бәлки файҙаһы булыр. Сөнки ғәрәпсәнән урыҫсаға тәржемә иткән видеолар, төрлө роликтар, китаптар бихисап, бик күп. Башҡортса, ғәрәпсәнән башҡортса тәржемә ителгән видеолар, тауыш хаттар, китаптар әҙерәк. Нисек кенә булһа ла файҙаһы булыр тип ышанабыҙ. Рамаҙан айында ҡылған бөтә эштәрегеҙҙе Алла Тәғәлә ҡабул итеп алһын. Дуға ҡылғанығыҙҙа бер-беребеҙгә дуға ҡылырға онотмайыҡ. Нисек мана ошолай йыйылышып Алла Тәғәләне иҫкә алып ултырҙыҡ, бергә белемдәр алып, ислам динен иҫләп ебет, Алла Тәғәләгә шөкөрҙәр әйтеп, шулай уҡ беҙгә йәннәттә лә бергә йыйылырға насип итһен. Әмин.
Ассаламу алейкум ва рахматуллах.